Čije se očane molitve do neba dižu, noću za sina treće ko biseri nižu. Koga to majka godina kasnije na svijet donese, da ime srpsko do neba pronese. Ko to kao još dok je beba znao napred šta mu baš treba. Ko je to i kao mali znao da Hristu iskreno zahvali. Ko je to dete što igračke neće, već se sa Biblijom druži sreće. Ko je to kao najmlađi brat, ljubav širio stalno, a ne svađu, a ne rad. Ko to kao mladit naučiti sigurno bio šta da želi biti. Ko je to ocu rekao neću da bi da gori svijetu i došlo sreću. Ko je to oca naljutio svoga, odbio počasti da bi ljubio Boga. Ko je u Rusiku postao Sava da bi ga obišla zemaljska slava. Ko to braću izmirio pokajno i vratio Božji oca u Srbiju trajno. Ko je Hristu u crkvu nama dao srpskom rodu da ne bi pao. Ko je to bolnice i škole prve srce ti dao u zdravlju i znanju da brve. To je sve dao, a ništa tražio nije, Rastislav Nemanjić što da se krije. Njegov stazom Srbi da hode, a svim putika svetosti vode. Dao je za vas sve što je dobro i više od toga. Rekao svi vas slavite slavom, slavite Boga.